وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة رسول سيدنا محمد صلى الله عليه بيت الكرام ثم صحب القرابة ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا كتب الأحوال أبي يزيد المسلم كتب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي ثم كتب المقام سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المادري ثم شيخنا وجدنا الشيخ محمد رشد بن عبد الله البنجري ثم شيخنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري ثم إلى روح والدينا ومشايخنا وأصولهم وفروعهم من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin sadaqallahul azim. Kembali kita pertama-tama mengucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dalam kesempatan ini kita masih kembali diberikannya nikmat, yaitu nikmat yang besar, yaitu sehat badan, panjang umur. Ya Allah menyadari enggak hadir ya. Sebabnya sehat juga, berduit banyak pada ini ya Allah, bini bungas, nah misi pakaian banyak, nah tapi umur kita ada, nah ada juga, gitu. Jadi nikmat sehat badan dan panjang umur. Itu kan umur satu beliau panjang umur niat lo, umur panjang badan jangan juga, aduh biar kita mati siapa nama. Nah jadi puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita nikmat yaitu masih hidup. Nah, kemudian kita menyambung pembicaraan kita yang telah lalu, yaitu qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi fid dharain amin. Qala syahdan adalah sunat mandi itu yaitu amat banyak. Nah jadi malam ini kita kisah sunat mandi. Ada nama bulan semalam kan kisah wajib mandi. Nah, limbah itu semalam tuh rukun mandi, apalagi kalau sudah gayung semalam rukun mandi, sabun, odol, sikat gigi, sabun muka, macam-macam gitu lain. Jadi semalam tuh wajib haid, yang ketiga nifas, yang keempat wiladah, yang kelima janabat mandi junub. Nah, jadi apabila ada yang lima tadi, maka kita wajib mandi. Kemudian semalam seterusnya yaitu fardu mandi, yaitu ada dua macam, dua aja semalam. Yang pertama niat, nanya niatnya kenapa aja bang? Memang sudah kita hendak berwudu, niat juga. Nah, manggawi bini itu niat juga ya kalau kenapa niat? Yang pertama dulu namanya anak, yang kedua kan mudahan seumpamanya lakian soleh, lamunnya bagian solehah ya kalau. Nah, lamun hendak dapat rahmat dulu, beliau semalam ya Allah Siti Rahmah. Nah, kita ini menyambung kisah yang semalam, boy. Semalam itu kan kisah minggu tadi kan anda udah tahu juga
orang buta kawin lawan orang lamak ya Allah. Nah jadi ulun minta ampun, minta reda, minta halal, ulun kada menyinggung siapapun lamak, ada kita sama-sama belajar kalau supaya menyelamatkan semalam tuh. Nah jadi hukum kisah, jadi malam ini menyambung kisah 6 minggu tadi apa apa kita yang penting masuk ilmunya tuh. Nah yang kedua ujar sidin setelah artinya fardu dengan niat. Yang kedua yaitu pada kesimpulannya yaitu meratakan banyu ke seluruh batang tubuh kita. Nah jadi meratakan hati, meratakan tuh dihabiskan awalnya. Nah cuma sama waktu nang rentan banget kita banyak kada tahu ya. Kalau yang pertama nih luang telinga. Nah luang telinga ini banyak kali pati kubuy karena kada tahu urusannya sini limpat. Nah yang kedua semalam yaitu nang banyak kita nang ada sadar luang pusat ya lah. Nah jadi ujar semalam kan orang lama pusatnya karena ulun kada minalah. Memang itu sudah kudrat iradat Allah Ta'ala sudah kurang kurus, ada jauh lebihnya belanja buka mana. Nah itu pulang ya lah. Nah jadi ini sambungannya dijadikan Allah Subhanahu ada hikmahnya. Nah jadi apabila semalam sumpahnya ruang pusat kita gana, kita basuh, kita kubuy, ini kita apa-apa sentuh barangnya lah di rata-rata gitu. Nah itu rukun fardu daripada mandi. Nah kemudian ujar sidin pada malam ini yaitu kita mempelajari masalah sunat mandi. Nah jadi mandi itu ada wajib, ada sunat, ada makruh. Nah kayak itu juga berwudu semalam kan ada wajib juga, ada sunat, ada makruh. Banyu itu juga ada manu mutlak, ada mustakmal, ada mutanajis ya Allah, sama ada makruh itu juga. Jadi pelajaran itu napanya aja babnya kata itu juga bahasanya, cuma kita membulik-buliki pelajaran karena hanya dibulik-bulik itu nyaman di orang bahari gitulah. Nah ujar sidin sunat di dalam mandi yaitu diantaranya yang pertama menghadap kiblat dan mengucap bismillah, dipersyaratkan dengan muqaranah niat. Nah jadi yang pertama tuh sunat tuh menghadap kiblat. Nah jadi supaya kita nak pakai sunat kan hadap kiblat, sini tadi ke situ kiblat ya Allah. Nah ada pas itu mandinya itu sunat. Lawan ujar sidin mengucap bismillah, nang lebih abdalnya lagi, nang lebih sempurnanya semalam bismillahirrahmanirrahim ujarnya serta disertakan dengan muqaranah niat. Nah jadi sumpamanya kita menghadap kiblat ambil banyu bismillahirrahmanirrahim dulu mbak sunat tuh. Sumpamanya kada bismillah bang kada apa tapi palarang para sunat ya Allah ambil aja bismillahirrahmanirrahim. Nah langsung muqaranah niatnya nawaitu rabbal hadasil akbari an jami'il badani fardan alayya lillahi ta'ala. Langsungnya sahajaku aku mengangkatkan hadas besar dari seluruh badan tubuhku fardu kepada karena Allah Ta'ala, fardu kepadaku karena Allah Ta'ala. Nah mengenai masalah dari anak niat di mana guburnya banyu sumpahnya sebelah sini iya, semuanya rambut dia juga, mulai batis dia juga, sumpahnya pian sumpahnya anak kayak apa, cuma pamulaan tadi banyu karena lawan awak di situ mantap niat. Jadi sahajaku aku mengangkatkan hadas besar dari seluruh tubuhku fardu karena Allah Ta'ala. Sunat bismillah. Nah karena ujar Nabi hadisnya keinget barang siapa yang mengawali sesuatu kada membaca bismillah bahwa apa tuh perlu lagi aku biar bahwa apa apabila kita mengerjakan segala sesuatu kada dimulai dengan berbismillah bahwa ada yang kata bahwa apa bahwa nah kada sempurna nilainya itu kada bismillah. Kurang ulah anak itu bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bacaan kurang ulah anak tuh? Apa beliau? Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana ya Allah. Nah, lamun sumpahnya kalau bacaan kan kudu tasaratiannya situ. Nah, cuma sunat tadi bismillahirrahmanirrahim. Jadi waktu kita hendak mandi tadi sunat membaca bismillahirrahmanirrahim. Satu dulu imulan kita. Kemudian yang kedua ujar sidin menghilangkan wadah
dan mani atau barang najis dahulu daripada mandi. Nah, jadi di sini dahulu buangi. Amun kita mah anak nyaman tuh ya sambil mandi nyolok ratakan sambil buangi sabunnya sudah teh. Nah, sini cuma sunat buangi dulu di sini. Nah, hanya mandi. Cuma kalau kita tuh biasanya kita mandi sambil mandi kalau nah sambil maksudnya pun sambil membuangi bisa dulu lah. Jadi sunat yang kedua ujar sidin menghilangkan wadi dan mazi dan mani atau barang najis dahulu daripada mandi. Kalau seumpamanya sebelum mandi kan supaya kita nih maklum lah supaya mantuk main dulu lagi usik benar tak ada jawabannya di mana kan palingnya ada nang itu nang samalam nang benar gelapung dari kesanya kan buangi dulu isin sunat hukumnya. Nah jadi cuman melawan kita asal kita sudah meratakan batang tubuh kita diratakan banyu tadi ke awal nah limbah itu dikusuk-kusuk sambil membuang itu jadi sudah tuh kita tuh biasa kita kalau jarang lah membuang pendahulu tuh sambil sabunnya luntur aja kurang ke. Kemudian jalan lagi sidin. Setelah itu maka mengambil air sembahyang diniatkan dengan sunat mandi jika ada ia berair sembahyang dan jika tiada ia berair sembahyang maka diniatkan dengan mengangkatkan hadas kecil juga. Nah limbahnya sudah tuntung tadi sudah tuntung buang tadi. Nah limbah tuntung semuanya buang isu menyawa pas wadi umur tahu jo wadi ini kada wadi iwak kada karena seakan paham kena buangi wadi japas ada besi iwak wadi satu persen dibuang sidin dulu ampun perlu belajar wadi ya ulun kada paham jo wadi ini cuma ada tak paham sedikit mana itu nah kita beratan paham kira paham beratannya bagian binya cuma wadi mandi mazi. Nah wadi lon mazi itu kan tak paham terus terang aja cuma kalau maksud pentingnya tadi nah paham limbah itu jadi hanya rai berniat. Nah cuma tadi awalnya pulang Bismillahirrahmanirrahim kita taruh dulu kisah kena ada kisah sambungan itu tadi terus bro. Dan ujar sidin menyuguhi menyampaikan air pada sekalian perlipatan. Bujur kisahnya. Jadi meratakan tadi bujur enak. Kita jangan makan. Jadi sumpahnya telinga tadi di anak itu Allah sumpahnya pusat karena lihat konsep baju nah ruang murid di anu sudah bujur artinya jadi itu sunat artinya jangan dientengkan. Jadi di anu menyuguhi itu artinya tuh yang kita tuh makna bujur kah meratakan ya Allah pelipatan nah di anu isi bujur bahasanya ta. Nah, jadi udah sidin sunat juga menyuguhi tadi. Nah kemudian lagi dan menyalangi membasuh pohon rambut 3 kali dengan tangan yang basah. Jadi tangan rambut. Nah, binian panjang rambut kalau laki atau dua. Yang kebanyakan kan sunnah mandi. Nah, kalau itu tangan itu akan nah. Mode kayak jadi suroy. Nah, itu artinya kena. Nah, kamu pinak itu kayak itu kena. Wah, kan pada anurang. Itu nah, mbahnya mandi. Tadi kusuk-kusuk di talinya dibuangnya, diratakan, diparut di anu, dibunuh atau dipelipatan mana itu rambut tadi itu nah. Keramas ke sampai pulang tuh, nah keramas nah. Tapi kan menyenang itu kubur banyak data ajanya cuma tadi nalar hukum, sunat tadi kesempat. Nah, itu semuanya meliputi di dalam kata artinya tuh linang tadi fardu tadi meratakan air ke seluruh tubuh. Cuma kita baca tunggal buntingan, nah jadi kita paham. Kemudian lagi ujar sidin sunat di dalam mandi yaitu menyucurkan air ke atas kepala maka memulai pada pihak kanan setelah itu maka pada pihak kiri. Nah sunat jadi boleh dasar mana sambilan kita ulangi lah ujar sidin sunat berdahulu mandi itu kepala memang sunat cuma kan kadang-kadang kita yakinnya nih kepala ini karena banyu ini kadang-kadang lalu kita dulu di mana kan dulu cuma sebelah kanan dulu kata bapak cuma limbah itu kenap ya hanya mau boy kepala. Nah jadi sesudah kita yakin semua yakin kan sudah yakin rata sudah ini gue ilmu berarti nih bujurnya kita bacanya pelajaran bahari pelajaran TK cuma banyak yang ada paham. Nah jadi sesudah kita merata-ratakan awak tadi maka ujar sidin sunatnya menyucurkan banyu ke kepala 3 kali.
Nah, jadi sesuai dengan pembicaraan. Sakira jangan buang tadi sunat, kita tambahi ilmu kita nang mandi 9 semalam. Apalagi 9 lah. Nah, jadi semalam sudah kita seumpamanya mandi, ini pengen langsung peragaan lah. Limbahnya tuntung main bola padanya. Main bola sambatanya nang lebihan lagi. Lalu kita mandi gue. Ambil banyu, lemnya kawang nang bagusnya tuh habis itu jawatan. Jadi ambil gayung, ini seumpamanya gayung. Nah, ambillah. Nah, bismillahirrahmanirrahim sunat sudah tahu aja tuh. Nah itu sunat nawaitu rabbal hadas akbari anjamil badparan alayya lillahi ta'ala. Kamana pengen sangkutnya baju dulu. Anda niat sahaja aku mengangkatan hadas besar dari seluruh tubuhku fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu kan ambil tahu sebanyak sunat tadi biar mengusuk-usuk awak bujur-bujur ma'anu pelipatan-pelipatan pokoknya rata akan seluruh banyu tadi ke batang tubuh. Nah, sesudah seumpamanya pengen asa yakin, nah mun hendak lebih bermanfaat lagi, boleh pakai mandi 9. Ya Allah, sudah yakin bersih sudah tambah mandi 9 makin bersih. Jadi ambil lagi banyak. Nah, bismillah, bismillah, bismillah. Ya Allah. Nah, kemudian ambil lagi nah Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman sebelah kanan. Kemudian ambil lagi basuh sebelah kiri Ar-Rahim, Ar-Rahim, Ar-Rahim. Nah, itu tadi sudah kita mandi wajib tadi sudah bersih. Ambil lagi kubur di atas kepala Allahumma sholli ala Muhammad khairil bariyah. Ya Allah. Nah, kemudian ambil lagi basuh sebelah kiri Allahumma sholli ala sayyidina khairil qalbiyah. Ambil lagi sebelah kiri, ambil banyu, kubuyakan surah Allahumma sholli khairil ahwal. Habis itu bulikakan ke tengah Allahumma sholli Muhammad kamilal mukammil. Masalah pian membaca kamilal mukammil tadi berapa kali mengubuh tasalah pian makin sempurna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kamilal mukammil. Rasulullah orang yang paling sempurna. Siapa tahu berkat itu yang kita selamat mati enggak tahu. Ya Allah, mandi 9 jadi satu rumah mandi, ilmunya sudah kita pelajari mandi dahulu orang itu. Jadi yaitu mandi 9 kita tuh. Nah, lamunnya pang dulu aja. Sesudah mandi 9 tadi mandak ditambahi boleh enggak? Kalau ingin kerjakan buah bibinya, buah handarakian yang hendak bagus dilihat orang jangan nyala ke mana-mana di tangan orang kisahnya nih. Jadi Allahumma sholli kamilal mukammil, Allahumma sholli Allah kamil. Nah, ambil pian dalam Al-Qur'an itu banyak aja ayat yang hendak. Seumpamanya pian hendak di dalam surah Yusuf. Nah, ada kalau kisah nang babinian lalu melihat Nabi Yusuf babinian itu parahatan mencok, tapi mencok lah. Mencok. Nah, limbahnya melihat Nabi Yusuf terpengang-pengang atau tercengang-cengang melihat Masya Allah lalu lupa nih lading tangan satu bumasnya Nabi Yusuf hendaklah gitu. Nah ini ilmunya. Jadi Allah ujar Allah wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil alamin. Rahmatullah Hus minal Qur'an masita. Yang lah. Nah, ambillah aja Al-Qur'an itu mengapa? Nah, jadi limbah tuntung tadi seumpamanya anak-anak itu, Bu, Pak, semuanya itu atau memang mandi anak bisa pian mandi anak nah. Cuma tadi anak sini nah. Kepala dulu gue nah. Bismillah, bismillah. Ada pakan ke kiblatnya, Pak. Pian anak apa? Anak tuh anak larang, babinya larang jujuran. Nah, itu nah, babinya ada pakan kayak kiblat nah. Bismillah, bismillah, bismillah. Sebelah kanan Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allahumma sholli khairil bariyah khairil qalbiyah. Allahumma sholli khairil bariyah ahwal kamilal mukammil. Limbah itu ambil dalam surah Yusuf. Ngapas itu ada satu babinya kan? Ada ayatnya. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Bah, dia mun makai itu jaka ibarat lakian tuh jaka ibarat babinya kan makai gitulah. Lalu kita seumpamanya di patunjus itu ada rakyat di pinggir namanya. Oh, jangan kan gitu bahasanya. Nah, toh. Nah, jamun lakian pakai insyaallah itu Al-Qur'an pakai gue. Kata kawan itu udah minal Quran masih tak ambil nang apa lambang apa nih kamu hendak kamu masan adalah Quran, hendak dikasih orang adalah Quran, hendak obatan adalah Quran. Jadi ambil di situ sudah kita tadi tuntung mandi variasinya naka itu apalah tadi bacanya cari dalam surah Yusuf
Mun sumpamanya hendak lagi nak iya benar emas dan perak ada kalau Al-Quran. Biar mandi anak buah, anak bini sumpamanya siapa mandi seorang bae. Orang bujang ujar ulun mun hendak cepat kawin limbah subuh amalakan mandinya itu nah insyaallah de raih urang. Itu menalakian membabinian banyak memberetang itu. Jadi limbahnya sudah tuntuk tadi Allahumma shalli kamilan mukamil, Allahumma shalli Allahumma kamilan mukamil. Nah, adakan situ dalam surah Al-Baqarah. Ini selanjut ilmu selanjut belajar sambut sampingannya. Iya nang iya tuh beliau lah ini sampingannya Allah. Ya kaibat buat di kom tuh nang langsirannya tuh nah iya nah. Ya bahasa belajar ini kita sudah paham cuma langsirannya nah iya sampingannya. Nah, Pak, di dalam Al-Quran itu ada satu ayat. Nah ujar ayat itu berbunyi yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Nah, dari itu 6 orang itu kena baca kasakian mandi. Amun pareannya pang guruja. Guru sudah bisi laki ya Pak. Nah makin bagus lagi. Jadi laki ya ada seorang pun di dunia ini aja nang melebihi kecantikanmu. Oh, jar itu. Jadi kita hendaklah kan kita Bapak nyata hendak sudah. Kenapa? Karena kita tuh memang itu ilmu. Jadi mandi tadi boy. Dia cari ilmu kalau menyatakan cuma dalam Quran cari izin. Kalau pada salah tuh surah Al-Baqarah salah. Nah, kalau pada salah juga tuh salah bujur banyak salah ada bujur tuh. Nah, yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Jadi seumpamanya kita ini ilmu gue. Karena bapak kita sampingannya belajar dihabiskan semakin habis kita dibaca apa kojol bingung ya kan sesampingannya udah ada. Nah jadi kita yang penting ilmunya dapat sesampingannya ada. Nah jadi baca ya sudah kawin saya anak sayangi laki tadi. Ini di dalam rumah tangga nih kan namun laki aja sayang bini kalau sayang laki ada nyaman juga. Bini sayang laki gue laki kalau sayang baginya di bawahnya apa ini selingkuh ke bahasa wah ini lu kata tahu juga ada kisah gue. Nah kisah sambungan minggu tadi kena dulu sedikit tadi nah jadi tadi limbahnya sesudah tadi meratakan air ke seluruh tubuh. Nah ujar sidin sunat artinya membaca bismillah, menghadap kiblat artinya menyalat-nyalati, meratakan pada kesimpulannya meratakan seluruh air ke batang tubuh tadi. Maka namun hendak mendampai tadi tambahi lon mandi 9 selesai. Nah mandi. Nah itu nang ada ilmu. Jadi untung kita menuntut ilmu sama-sama. Ulun gin paham alhamdulillah juga. Bukan biar ngantuk-ngantuk unggut aja nah. Alhamdulillah nanya tak padilatnya baik gue. Bilanya orang yang menuntut ilmu padilatnya. Walaupun duduk-duduk aja ada paham. Ujar Nabi, innal malaikata la tada'u li ajnatihi liqalibil ilmi. Bahwasanya malaikat itu menghantarkan merentangkan sayapnya bagi orang yang menuntut ilmu ya Allah. Jadi kita ini dinaungi malaikat dengan apa artinya rahmat Allah. Itu aja jangan putus-putusnya kita menuntut ilmu. Kemana kah? Untuk saja asal ilmu tadi 6 kada malimbah daripada sumbahyang. Nah itu aja. Mun masalah sumbahyang aja tangi ha. Apalagi gurunya sumbahyang bagus, bungus lampainya nah itu bapak tangi prenya. Nah, asal jangan ada niat macam-macam aja kayak itu toh. Nah. Kemudian lagi ujar sidin sunat tadi sambungannya yaitu meninggai basuh dan bergosok-gosok dan mengekalkan niat hingga kesudahan mandi. Pada kesimpulannya tadi dasar meratakan baju dua. Nah jadi buai baai berataan nangaran ilmu itu dapat dikatakan oleh peribahasa tuh ya kalau pandangan hidup iyalah. Jadi kita kesana kemari kada luput mandi tadi seumpamanya tatamu sungai variannya bercampur naik. Nah Allah, cuman ilmunya tadi apabila banyu pas karena awak situ niat.
Buka banyak kita ke hotel bae cucuran tuh mandi pen niatakan sud betul karena banyak sudah selesai. Hendak pen sumpamanya bagayung baneh begadur tuh jadi ilmu. Jadi bahasanya tuh ilmu itu ujar orang bahari pandangan hidup. Jaga bahasa orang kawin tuh baik bahasa orang kawin itu kisah pulang nah. Minggu tadi kisahnya cuma ini kada habis kisahnya kita kisah ilmu juga cuma pukulannya ke situ kita kisahkan. Nah minggu tadi kan kisahnya kisah orang buta kawin orang lama ya Allah nang ujar kawan semalam ya Allah lah nang ujar kawan apabila ikam kawin. Nah ikam kita tiga harga ada ujar kisahnya kan apabila ada ruang iya toh ujar kawan lalu kisahnya kawin sama nang buta ini banyak malam pertama. Nang ini kebetulan nampak sekali lagi minta ampun minta reda ulun kada mahina orang nampak ini kita belajaran kalau kita pintang berarti kan tahu kita yang punya kayak itu tuh supaya bisa bini lama padanya atau kurus atau kayak apa samunya ciptaan Allah itu ada manfaatnya. Lalu kawin tadi si buta mbak kawin tuh boleh wae lalu nangan kawin tuh malam pertama bukan kalau nah mbak bukan karena buta maharena nah ujar kawan tadi bilanya ada kawan dah luangnya iya tuh aja sakanya kebetulan oleh tadi pas nang kawin binian lama tadi pusatnya kenal haha sampai keluar pusat nah sakalinya kemana pada kesimpulannya kasih itu membuat beliau kisahnya tuh minggu tadi kisahnya gue nah ujar nang bini ini saya akan jadi malam ini sambungan kisah malam minggu tadi. Malam tadi kan kisahnya orang buta kawin lawan orang lama, malam ini kau judulnya orang kaya lawan ini kawin. Judulnya, tapi apa aja kan itu judulnya dan di balik cerita itu ada hikmahnya ilmu. Nah, ujar anu semalam kan ujar nang ini tadi. Nah laki kan buta, limbahnya ini usah tadi. Lalu yang kebawakan sedikit yang aja. Nyaman lagi ujar kan gitu anak bini kan paham ilmu lalu ujar nang buta tadinya masih melihat nah jadi ujar nang buta kan di sini gininya nyaman aja ujar kan kayak itu semalam itu tadi nah jadi malam ini ilmu merupakan salah satu pandangan hidup bagi orang nang berilmu lamun kata-kata orang kawin gue kalau nang bujang-bujangan sih ada nang bujang lah nah kawan itu bujang, ya memang bujang juga di sini bujangnya, ya lah. Nah bahasa orang kawin tuh baik, kalaunya orang bujang itu pandangan hidup, ya Allah, ya ada pandang-pandanginya hidup ya Allah. Nah ini tuh bahari ini bisa juga bujang sampai ini bujang juga di sini bujang, boleh kada lagi, ya ada pandangan hidup udah. Nah lalu kemudian pas timbahnya inya kawin lalu ambil padang hidup dari kisahnya kan lalu judulnya lagi pegangan hidup timbahnya dipegang-pegang hanya hidup iyalah apalagi nah paham ya nah sesudah inya kawin tadi sesudah pandangan hidup pegangan hidup saumpamanya nang laki kematian bini nang bini kematian laki nah pangarannya kok kenangan hidup ini kenangan hidup nah itu bang judulnya ya nah lalu ada kisah gue kisah ini kisah orang di ilmu nangaran orang di ilmu ini paham gue arti paham ilmu itu sebenarnya bahasa Arab bahasanya Arab tuh bahasa Arab kalau kita tuh ilmu kalau bahasa Indonesianya mengetahui bahasa kampungnya tahu itu aja kalau nya bahasa orang kada paham lagi orang asing yang di bawah benar ini paham nah habis kisah nah jadi kisahnya gue ini kisah sama dia orang berilmu kan sama sumpamnya belum sama untuk kawin nang laki alim nang bini kada memadahi ya Allah nang bini alim nang laki kada memadahi masalah mandi nah jadi ini sama dia alim kisahnya orang tua kawin ini tadi kan orang buta ada ini orang sama temen tapi itu kisahnya nah jadi di dalam suatu kisah ini kena abisannya kita habiskan ke kisah kita pulang deh nah ada seseorang nang Tuhan lu kena minta lagi orang Tuhan lah ini kisah gue nah lalu nang Tuhan tadi kebetulan kematian lagi kaya mati kan gitu nah limbah itu ada juga seorang pulang kaya
Kai tadi kematian gini. Ya Allah. Nah, kemudian mengarang kudat iradat Allah Subhanahu wa taala ada gue tatamu kai lawan ini, bayangkan pian kai lawan ini. Nah, jadi limbahnya tatamu tadi di dalam cerita kai lawan ini tadi kawin. Ini singkat ceritanya beliau sudah paham. Nah, lalu limbahnya kawin tadi nangaran sama dia paham, cuma kadang-kadang pian orang paham nih bisa aja dulunya kesana kemari dulu beranian dulu loh. Anyar TKP biasanya itu paham bahasanya. Iya tadi nang pegangan hidup tadi judulnya pegangan hidup ilmu tadi. Nah, lalu kai lawan ini tadi buai pakai kawin, bahasanya kawin. Nah, limbahnya kawin kai lawan ini malam pertama ini sama kisahnya lo semalam, cuma sama Tuhan buta ada melihat mantapnya di pusat semalam tuh kisahnya ini ada. Lalu kai lawan ini kawin. Nah, cuma malam pertama itu kan sama kisahnya buka-bukaan ya Allah kayak itu juga kan. Ini kan ada carobok, ada ilmu, punya ada paham. Ini insya Allah paham aja tuh biar. Nah, lalu Nini udah dulu kalah. Hanya dah sampai nang kebanyakan tuh binian dulu kalah. Ya Allah Pak. Nah, nang lebih baik tuh binian tuh kalah bukakan dulu. Nah itu tuh ilmu nih. Nah, pahalanya ganal benar bian tuh. Nah, orang yang paling nyaman masuk surga gue bebinian. Inya biar sembahyang tuh nang wajib-wajibnya aja biasa-biasa aja. Tapi ujar Nabi, orang yang paling nyaman amalnya masuk surga tuh bebinian. Sabuting aja. Taat tahun Nabi itu aja sudah. Sembahyang sampai juhur 4 rakaat sudah. Begitu pemasak banyak. Nah, gadui anak di rumah berenai. Laki begawe banyak datang. Taat tahun Nabi mati palingnya surga gue. Tuh sudah Nabi tuh padahal tuh. Nah, lalu tadi malam pertama ini tadi membuka berdahulu kisah. Nah, ini kisah. Nah, lalu limbahnya membuka tuh si kai tadi kita berani kalau main tangan kai kan. Tapi ini kisah ini sama tim melihat. Ada masalah apa enggak semua. Ada melihat kan kisahnya mau aja. Ada nih melihat kai. Tak dia kaca kai melihat. Nah kai ini pintar dia nang sudah tahu tuh berarti salah tahu. Nah, ya sakanya dapat. Nah, pemulaan nih ngapa gini nih ujar dulu tah kisahnya nih bang boy tahu juga tapi dengan hendak menghimungi laki ya kalau nyaka itu dulu berayuan belum kamu dengan kisah ngapa kah dulu penjipin kah dulu ujung-ujungannya kan nah tujuan tuh nih ujar kai. Nah japa ya kai ngapa gini nih kai biar hendak tahu lah kai ini kayak ya nang ujar orang tuh nah Gunung Bahar aja Gunung Bahar ya nang jual gunung kayak tubis kayak ini aja minta ampun minta maaf pula ini ada balasannya kita pulang. Nah kayak ini napang ini ujar kayak ini kayak iya nang ujar orang Gunung Kayangan aja Bahar lagi Gunung Kayangan oh iya kan kayak padahal kayak ini sudah tahu sudah tahu ini tadi sudah tahu nanti sampai ini apa cuma nangan hendak mahimuni tadi ilmu tuh betul turun kayak ke bawah sama nang buta tadi juga rupanya nang bini ini nangaran ini rupanya urus sama teman di Japa itu lalu aja luang pusat sidin kan hari lama kisahnya urut dari Jawa kisah lalu limbahnya dipusut kayak sampai ke TKP tahu belum TKP nah nih ujar kayak pulang ini apa nih ngarannya ini jago minta partner kai padahal kai itu sudah tahu pengalaman partner sudah. Nah nih ngapa gini nih ujar kan jadi kai ini aja ada sahabat kayak ini ngarannya kuburan aja astaga kayak iyalah nih kuburan gue kisahnya minta ampun dulu lah kisah. Nah lalu tapi nak ngomongin lagi ilmu nih tahu sama dengannya paham. Itu tuh sama kita belajar ini kemanapun kita bukakan biar paham aja cuma nak mencari pahala negara tadi babinnya yang paling nyaman masuk surga tuh kan babinnya nak taat lawan laki cukup sudah babiarnya sekolah ada variannya ilmu nak kayak ini aja tahu bisa banyu tiap banyu wajib tahu banyak Allah. Nah sembahyang sampai johor pagi bisa sembahyang sampai laki datang di mana-mana masyarakat beri makannya malam banyak dihibur nak kayak tadi ini kayak nah limbahnya nang itu lalu ini tadi kan habis sudah nih kisah riwayat kai pulang mati baju nah kan gitu nih kai ya Allah
Nah, Mbak, nah hukum sih ada serake itu kisahnya gue. Nah, jadi memacu baju pakai Nini tadi sudah siap lapangan. Lalu Nini tadi hendak menghubungi laki juga, dijapain Nini juga sini, balas Nini, kayak itu juga kak, kisahnya membalas. Nah, sampai kan kai aja. Nah, pang ini kai hujan. Jadi ujar kai, Nini kesana inilah dadaku yang seksi. Ujar kai, kok ada dada seksi kai kuma, jalan kai, ini terus, ya nih. Nah, kesah. Nah, jadi limbahnya tadi habis kai itu pacul. Misalnya, terus si Nini tadi ke bawah juga sampai itu ke TKP, ya kan sama balas dendam. Kalau nang tadi kan kai manapun ini belum balas dendam. Jadi sampai juga. Nah, nang ujar kisah tadi kan pegangan hidup kayak apa? Hanya dijapain ini di sini sudah gatongnya sariknya. Wah, masanya itu ilmu. Tuh siapa yang menciptakan ampunnya? Coba jangan kita hinapin biar aja menghinang itu. Coba kan biar kita mau gitu sakit hati ini. Ya Allah. Nah, sampai tadi gue. Nah, Nini tadi sampai ke TKP. Nah, kayak. Nah, apa ini kayak ya? Padahal ini sudah tahu bahwasanya yang itu komandan deh kan. Nah, jadi ujar kai ini pintar juga pulang menyahuti sama dia ilmu, sama dia paham. Kan nyaman kawin gitu biar Tuhan tapi sama ilmu. Ya Allah, apalagi anu banyak nang biniannya nang ilmu lah kayaknya ilmu orang lebih nyaman. Sampai tadi ke situ. Baik. Nah, panggilnya kai aja. Ujar kai Nini tadi kan memandangkan ampun sini kuburan kalau jadi kayak napang ini kayak ujar kayak nih ikam hendak tahu lah nih ini ya iya nangarannya kurang mati ujar kayak padahal itu hendak mencari sautan ini nih namun kayak itu nih ujar kayak ujar mau kayak itu kayak ujar ini kayak apa orang mati nih kita masukkan ke kuburan. Nah, jadi ujar kayak nah gitu nak tunggu bahasanya tadi ilmu tuh. Nah, jadi artinya sama tiap paham sing nyamanan. Kayak itu juga masalah dua lagi bin orang ilmu tahu. Nah, jadi maksudnya kita menuntut ilmu ini, ilmu bahasa Arabnya tahu. Kayak itu aja tah. Nah, jadi gue kira umpamanya laki bina macam-macam ke tangan, ke mana nih ke kuburan. Nah, ngali laki juga. Makanya orang mati dia nah. Jadi pas imut itu masuk orangnya orang mati ke kuburan dah. Nah, iya sudah kita sambung lagi kisahnya. Nah, ini ada kisahnya tuh. Nah, haruslah. Kemudian ujar sidin lagi adapun makruh pada mandi. Nah, ini yang makruh. Makruh itu artinya apabila kita gawi bapahala kita tinggalkan keadaan berdosa. Itu kan apabila kita tinggalkan bapahala digawi keadaan berdosa itu paling ya bisa juga aja dia ingatan kuburan bangun. Bahasanya tuh. Jadi ujar sidin yang makruh itu pulang yang pertama melebihi mencucurkan air pada anggota. Berlebih-lebihan jangan juga gue. Kalau sumpamanya pengen lebih mana tadi hendak meratakan, memang lamun sumpamanya orang sugih banyak menukar banyak berduit tidak apa-apa. Tiba mau letting semuanya sekehendak artinya apabilanya sudah cukup ya selesai kita belajar gitu aja. Nah, sudah cukup sudah itu makruh. Seumpamanya pian pakai juapan banyak banyak tadi ya kada apa-apa juga, kada berdosa juga. Cuma seumpamanya pian tadi nah itulah namaran hukum. Jadi makruh ngarannya. Nah, kemudian ujar sidin makruh mandi pada air yang tenang. Ini biasanya orang di pinggir banyu. Nah, kayak ulun saya tabuk tuh nah banu pasang, banu surut. Nah, jadi itu tuh makruh tuh mandi tenang. Kenapa? Banyunya gitu-gitu juga. Jadi pian belanja orang mana hari itu anu betul baju tenang tolah di wadah hulu itu banyak jamban boleh bisa lah pian gasing tabuk Pak. Bisa kalau jamban banyak kalau. Nah, bilanya baju tenang tadi ada orang daerah apa-apa situ-situnya bulik-bulik taksi kuningnya ada payu. Ya Allah, saluang aja mantapnya. Nah, itu kita mandi tadi di air tenang yaitu makruh. Makruh kenapa? Banyunya tuh gitu-gitu juga kita cibuk. Cuman seumpamanya kada ada juga, kada apa-apa juga. Yang itu tuh hukum tuh. Nah, kemudian ujar sidin dan melebihi daripada 3 kali atau mengurangi daripada 3 kali dan meninggalkan berkumur, mengekalkan berkumur-kumur atau madmadah dan meninggalkan membasuh air
ke hidung atau istinsaq majelis sidin malabihi itu kan ada disuruh kita mandi wajib tuh manu sampai ke hidung kan ada lain wudu sunat kalau mandi kan ada sumpamanya umur kan ada mandi umur makruh dalam kita jadi nang sudah aja sudah cuma nang penting pada definisinya tadi mandi niat yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh ini bacaannya kan anu-anunya aja nang segera paham kita teranjahi kita nah kemudian ujar sidin bermula haram pada orang yang tiada berair sembahyang itu 3 perkara. Nah jadi masalah mandi tadi kita taruhkan ini sambungannya pulang haram ujar sidin orang yang kada berair itu 3 perkara. Jadi orang nang kada mandi tadi nang kada wudu tadi kada haram 3 perkara. Nanti yang pertama sembahyang dan barang sebagainya daripada sujud tilawah dan sujud syukur dan khutbah Jumatnya tabang sudah. Sumpahnya kita tadi belum mandi junub palingnya lah. Begitu nangaran kebetulan nang si kain ini ternyata kan khutbah. Nah, kode begitu sebelum ke masjid hujan aja si sopanan ya kalau nah pada habar hujan kailon ini untuk kawin sama tadi. Nah begitu sampai waktu jadi sang 12 mandi kan sahur lagi yuk langsung ke anu ke masjid khutbah nah kita lalu juga itu. Nah jadi tadi nah sama dengannya haram pada boleh nah bau wudu ya jom kada wudu ini maksudnya memang sini haram bagi orang yang kada bau wudu tadi haram sembahyang. Nah kita kaitakan pulang mandi nang junub tadi kada boleh juga. Nah kemudian ujar sidin haram pada orang yang tiada berair sembahyang itu yaitu tawaf jika sunat sekalipun aja bilangnya orang kada berwudu itu haram juga. Yang ketiga menjabat mushaf atau membalik warakahnya atau menjabat lauh yang ada tersurat di dalamnya Quran atau menyurat patinya atau kabutnya atau rihalnya yang ada di dalamnya mushaf atau mengangkat akan dia aja bilangnya orang kada berwudu artinya kada boleh itu aja tak. Nah jadi ini kitabnya masalah mandi tadi habis sudah cuma dibolehkan sedikit hubungannya tadi bau itu pulang haram ujar sidin kita tahu sama. Kemudian ujar sidin dan haram pada orang yang junub itu 5 perkara tak boleh pulang ke junub. Jadi orang yang junub tadi haram 5 perkara nya kan tadi kan ada yang wajib ada yang sunat ada makruh ada haram. Orang nang junub tadi wajib mandi ya Allah nah wajib nah lima itu sunat tadi napa membaca bismillah makruh tadi mandi di padang banyu nang tenang. Nah ada ini haram bagi orang yang junub itu 5 perkara ujar sini yaitu barang yang haram pada orang yang tiada berair sembahyang dan yang kita boleh kira ujar sidin dan haram pada orang yang junub itu 5 perkara maka yang 3 perkara itu barang yang haram pada orang yang tiada sembahyang. Jadi 3 nya 5 macam kesannya 3 haram lawan orang kada wudu jadi 2-nya haram tadi pulang orang junub maka itu toh nang kalimanya tadi masuk haram apabila orang junub 3 tabuat kepada haram orang nang kada wudu paham ya kalau. Nah ujar sidin tadi yang keempat yang tadi kan 3 kalau yang keempat berhenti di dalam masjid atau berjalan berulang-ulang di dalamnya. Nah jadi baik orang nang junub itu haram bemandak di masjid ini kan kata-katanya bemandak pula. Nah jadi baik orang nang junub itu punya kaupin jangan ke masjid sebabnya ada buli kalau sumpahnya kan anak etikap jangan seorang junub kan bagus apalagi khutbah tadi haram apalagi jadi imam apalagi jadi apa. Nah jadi mandi dulu hanya ke masjid jadi ujasin haram tadi artinya berhenti di dalam masjid atau berjalan berulang-ulang di dalamnya jalan-jalan di dalam masjid. Nih boy sumpamanya kita ziarah nah ini ilmunya kadang-kadang kan ziarah itu makam para wali itunya kadang-kadang melalui di masjid ya Allah nang kayak di Bukan Madura itu kan di masjid kalau kadang-kadang. Jadi mau kita paham tadi kita jangan masuk ke masjid, jadi duduk di luar-luar aja umpamanya.
Nah, biar kakawanan pengen masuk ke dalam masjidnya, variannya kita kan junub, variannya nih ziarah, hendak jua ziarah pas baru junub. Umpat jua, tapi yang bagus satu jangan masuk ke masjid ke makamnya nyakawa, jangan di luar aja, kasihan sidin. Itu aja itu hukum marahnya. Nah, kemudian ujar sidin yang kelima, membaca Quran jikalau satu huruf sekalipun dengan kasat Quran. Nah, orang nang kada baudo, orang nang junub kada boleh membaca Quran. Nah, jadi kita tahu aja, manita banyak sedikit cuma pian hafal paham aja sudah. Jadi kita tahu sangat mudah cepat sampainya kita sembayangan kita berdiri kayak apa rukuk atau cepat kena. Nah, kemudian lagi ujar sidin yang haram pada perempuan yang haid dan nifas dan wiladah itu 10 perkara ulang. Nah, maka yang 5 perkara itu barang yang haram pada orang yang junub. Nah, jadi yang 5 tadi haram pada orang yang junub. Lalu haram pada berbina orang yang haid itu dan nifas dan wiladah itu 10 macam. 5 haram bagi yang junub. Jadi sama dengannya semuanya haram aja kita judulnya asal kita tahu. Dan jadi ujar sidin, maka yang 5 perkara itu barang yang haram pada orang yang junub. Dan yang keenam yaitu puasa fardu atau sunat dan wajib atas mengqadha puasa fardu orang junub. Orang junub itu kan kada boleh puasa ya lah, kada boleh puasa sumbahnya kada boleh. Nah, cuma ujar sidin wajib atas mengqadha puasa fardu. Jadi kenapa orang datang bulan tuh semuanya 3 hari kan puasa, maka dibayari kalau. Nah, kayak itu gue kisahnya rikumannya memang agak sulit sedikit. Nah, cuma pin sholat paham aja. Nah, jadi apabilanya orang haid tadi sembahyang kada boleh. Sembahyang pun dikada juga nang bagusnya dikada munyan semuanya kada dapat menyuruh yang dikada cuman nang bagusnya kada jabian. Cuman kalau nyata di puasa seumpamanya tinggal lagi 2 hari hidup nang 28 pas pian-piannya kana apa tadi haid nah kada puasa maka pian tak utang tuh 2 hari 29 atau 30 dibayar itu wajib kisahnya tak. Nah, kemudian yang ketujuh ditalak ia pada masa itu. Nah, jadi kalau berbinian laki semuanya bakal lahir kada boleh ditalak berbinian waktu haid pulang tadi. Nah, kemudian ke-8 lalu di dalam masjid jika takut akan titik darahnya yang tadi jawab gue. Kemudian ke-9 disentuh oleh suaminya pada bara yang antara pusatnya dan lututnya dengan tiada berlapik sama ada dengan watak atau lainnya. Nah, ini yang penting kita latihan. Jadi apabilanya babinian toh datang haid kada boleh ya apa itu toh haram apa toh junub. Jadi buat latihan kan ilmu. Jadi supaya babinian gue kalau yang datang bulan tuh lebih bapadah nih mati ya Allah. Ulun kaya datang bulan nah aja. Oh, berarti jarak itu melani itu parai lapangan dulu kan itu. Nah, kamu nyampein kada bapadah, karo kasihan benar. Ya kalau Gus ya pas perhatian sama kaya tadi, apa judulnya? Jadi gue nang bagus itu supaya kita tuh datang bulan pas nibah konflik kayaknya tenang. Tadi haid nang bapadah jeneng laki. Nah, yang bahaya itu ulun datang bulan nah jadi nang laki paham simpaya itu badangan bahasanya tadi. Nah, guru aja berlakon aja. Kalau babinian tukang jar namun seumpamanya haid haram kalau jar nang itu tadi. Bahasanya junub. Ya Allah. Nah. Nang lainnya apa guru jar? Jangan pertanyaan itu. Nah. Lalu di situ di dalam kitab nang beberapa kitab toh nang haram nang itu aja. Artinya jangan sampai nah itu tuh seperti paham aja kuliah. Cuman kalau nang lainnya ya kayak ibarat main bola kayak boleh aja tendang sana tendang sini boleh. Nah opor sana opor sini boleh. Ada apa-apa cuma apabila sudah separak sampai masuk ke gawang putar balik itu aja. Apabila yang ditembak haram. Itu aja tak paham aja kuliah. Artinya boleh aja ada apa-apa main tangan sana kamari boleh. Cuma jangan sampai tadi gimalom ini junub haram. Nah jadi itu bagi kita lelakian perlu tahu babinian pun gue semuanya tapintang bisilah ini kada paham nah alih kalau nah lalu lamunnya kita pada yang minta ampun benar minta maaf benar yang ulun yang memang kada kau melayani dia kenapa dilakukan nak sudah saya kan itu benar kada kawa ulun datang bulan nah kada boleh yang jadi mun laki apa iyalah
ini kada apa-apa cuma kena batuntung kepada haidah jangan itulah kan ulun baik itu ulun pini ulun buta tahu pian kayak pakai bang bare nah kayak itu juga pian bang bro itu juga lah jadi supaya bini itu gue datang bulan sehari ulun hitungnya 6 hari lagi yang lah nah jadi kada apa-apa gue itu wajar orang normal wajar namanya kada normal nah kada tahun-tahunan pian pulang sehari kada digabung sama sekali punya nyentuh lain ya pak kan ya itu tentunya jadi kita tuh semuanya ilmu nah sumpamanya kita nanti bangun itu bisilakin itu padahi kita pak sumpamanya kada tahu di padahi bini itu yang malam ini ya istirahat dulu lah aku ini lagi haid jadi jangan laki kita kada paham tadi cuman ya lawan bini itu dipahami intinya kena iyalah dia kada apa-apa haid kenapa karena kisahnya haram yang haram tuh apa gara kan itu haram tuh yang apabila digawe dosa ditinggalkan pahala lebih baik tinggalkan jauh itu ayo kita paraya dulu malam ini nah kan judulnya psikolog nah kemudian lagi ujar sin ke-10 mandi dengan niat mengangkatkan hadas nah Sahdan, apabila putus darah haid perempuan maka tiada halal daripada yang 10 perkara itu sebelum mandi melainkan 3 perkara bila sudah ampih haid tadi 3 aja lagi yang kata halal. Yang pertama ditolak, yang kedua puasa, yang ketiga mandi dengan niat mengangkatkan hadas. Jadi pada kesimpulannya. Nah, orang haid tadi kada boleh main 2 laki bini 1. Membaca Quran, ia 2. Masuk ke dalam masjid, ia 2. Mengikutinya, ia 2. Nah jadi kita sudah tahu mengerti ilmu, nah tahu ya gue. Jadi gitu bang. Nah cuma buat lalakian tadi, nah memang sudah tahu kan orang bini haid, nah ya kasihan ya, pandangan tersimpai ya dulu, ya ada, ya lah dia, itu tuh. Nah ya mengulangan paham kalau berbini adalah semuanya haid itu nah bapak saya biasanya berapa hari jarang rajin haid ya. Biasanya 7 yang aja. Ini angka berapa sudah aja periode 3 sudah 4 lagi aja. Nah, 4 lagi lah. Oh, jangan itu tuh gue. Nah, jadi orang nambah ilmu tuh kasana kemarin insyaallah ini yang menjadi penerang bagi hidupnya, menjadi pandangan hidupnya. Nah, namanya pegangan hidup tadi orang kawin kai lawan ini. Nah, jadi gitu tuh. Nah, hingga sini kita habis bab masalah mandi. Kemudian kita sambung yaitu pasal menyatakan syarat sah sembahyang dan menyatakan bang dan iqamat. Jadi, nah adakah dulu petakun pulang? Nyadar petakun kalau bapak gue kita bebas saja. Bapak ibu ada kan petakun? Adalah beliau paham aja lah sudahlah. Bini aku paham aja kamu sudah bu. Kalau ada yang kada paham. Nah, guru pertanyaan variannya. Seandainya pangguru seumpamanya ulun nih haid, nang laki banyak mengarasi juga kayak Pak. Bolehkah ulun tinjak variannya? Kan kayak itu, masaknya kayak itu. Nah, biar gue mensambung arasi aja situ. Nah, kenapa? Karena apabila seumpamanya bini itu waktu haid kita gawe minta ampun, minta maaf lah. Ya seumpamanya jadi dia kadang-kadangnya tangannya lah kada, batisnya lah kada, matanya lah naja. Kenapa? Itu tadi darah nang kada bagus jadi daripada nang kayak itu bersabar dia sudah haid. Itu tak. Kayaknya ada kan hukum gitu kalau seumpamanya ada tahan juga perenya kita latihan ini latihan bini haid dihantamnya juga perenya kayak apa pas tabarungan perenya di situ jadi anak jangan disalahkan Allah Taala jangan kalau seumpamanya keluar kena seumpamanya nah kada sempurna jangan karena Allah sudah terima nahan sudah ada madakan hukum haram bagi orang yang haid jima kita melanjutnya. Jadi menolakin mudahnya jangan sampai sabar aja dulu disimpan aja dulu diatungi aja sabar dulu lah ada dulu lah seminggu lagi enggak situ pula nah banyak-banyak minta ampun minta reda minta adakah yang takon biasa kecil apapun sehalus apapun hukum tetap kita insyaallah beliau adakah yang takon bu pak ada rumah aja tuh lain sih lah. Seumpamanya mandi tadilah, nah mandi gue ulangi sedikit lah.
Lamun supaya pen bisi anak handak kayak kalau bisi anak tuh nang bagus dikasih urang, cinta urang, sayang urang, mandi buai mandi 9 tadi, mandi bae anak mandi 9. Ada banget ke kiblat. Seumpamanya anak tadi kan ada tahu dia haid atau apa kan supaya harus umur berapa punya mandi Bismillahirrahmanirrahim. Nah niat dulu sebenarnya apa mandi baca selawat dulu kubuy baca selawat ambil Bismillah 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 Ar-Rahman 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 Ar-Rahim Ar-Rahim Allahumma shalli Faril bariyah, Allahumma faril qalbiyah, Allahumma faril ahwal, Allahumma kamilal mukamil. Tambahi belon bacaan tadi. Falamma ra'ayna akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa ma qabar. Apabila anak piantu babinian, insyaallah wae ngarang ada di turunnya. Tuh. Akhirnya ada, wae biasa-biasa aja. Anak tuan-tuan guru tulis wae kan senang murah jadi bulan. Bah, sudah dasar memang cuma tuan guru kan hendak juga kurang membaris mengarangan gitu Pak. Nah jadi cuma iya bacaannya nak ada itu tadi. Lamun seumpamanya kitanya lebih bagus lagi. Nah jadi pian nang apa hendak limbahnya tuntung tadi Allahumma kamil mukamil pian tambahin bacaan apa aja tasarah pian. Seumpamanya hendak bacaan itu ini tasarah pian banyak diselawat tasarah pian. Nah jadi itu aja kira yang dapat untuk sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Apabila ada salah kata, salah pandai terceroboh sedikit, ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan ilmu-ilmu yang kita pelajari ini senantiasa artinya diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan kawa kita memahaminya dan kawa mengamalkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Ila hazini ya wila hadratin nabi. Al-Fatihah.